Allahu Akbar. Allahu Akbar. D'accord, yolum. Wadide ela ibanga en anan kun mon kolo nombo boy ma kan ulunga boy kan yam lay gisa billahi emme e amba yegere je emme timbe jo e emme timbe baga emme na lay kan ga on zambuna emme pada umo bi mo onyi me ken na emme kunda genye umo bi me ken billahi bono me ken barag bese emme ba kolo gam billahi shegam le jalende kolo gam bele sha day shugam emmen timbe ne kolo go biya be kanaga emmen yara be kanaga emme kenna ko yala bira pade kenna ko de gen kana bele yolum oga yolum amba magana yayi note gina banga ga nyegedum ye dagi yana dagi na yongo jade bereke o mo be jabi akono bereke mo be jabi akono gala yana dagi gina no to wo be ya wotembe be yolum endimbiele sa yolum endimbiele sa ediga kana sa endimbiele sa gina banga be o nyegere dorog no adele be o gede billahi kendo man abada o so gwili nyenje no man goda malfa igan berege gan dadin goni billahi dano ma jogoda de sigana na kan na malba belele polle binde wanje gondo da pol belele tanale dano umoda siga kan na anga bendu mo kemmengeda billahi berege mo goni inde mela geda go sikana na kan na waraga alman bingege tuisala de ay almujum be yenge tuisala be oga irga papalle de tallahi alman bingeda yabel alman ge alman wono ga gundo wade inde melo sama ko bungo wallahi inde melo yanan dem maga kuna yanan dem maga woba yanaga kuna wa yam kanagi iyolum ngono gele de dada tan onjen gado maga be iyolum kono selide me amba mo gana jeyi nafigiyaw mo kono emmen tagada ge wa yolum emmemelo yana kuno saga yepadage emmemelo yolum ngi yepadage allo nafigiya soso yolum ngi tumo mo dobadan ko biye emme dobadan ngon amba e dobado be de gase yogo amba dan billahi en sega no kenna kanada wo padade kewndo siga kan nagidra pamisi agle sega ambe mogo amba limane yaga ambe mogo ulunga tembena kola pille embodo o galamana ako emme ba gambo bangani embe menaginde emme nguliyo ulimme gamben kwema uli emme nala daga ben kwema billahi amana mbega ben tagaban tulene mbega ben tagaban anzabuna be yara managi yamna be yara geli yulum ngen abada danye managi note ha joga iwo pege ni yamla de seno go yamla de jago go yamla de hijo zuro bodora maga tanga ubega alkaba na dimida nga yimado de billahi iwo un yogo jana mana binje jada won on zampu na pada kweli sikana na kanna amana tulen ambale wajebiga ko wallahi la yadkhulul jannata ad-dayus ila ambale wajebiga la yadkhulul jannata sayyu'minaka billahi tulana dumonda ka jegsa wa wallahi ambale ndeme jebiwa daysuwa arjanna na abada yelwa daysuga inna kanak bilayu billahi nda korojo magamba ambana korojo ba on zampu na pada yanga molunga bedinga kanak yoy woga misirna mandia shengi agale digale balbal yela yo me koro jugambe on zambu no pa daga ndeke bedinga kanda ginu mana woka jejjile billahi be kana gan jam nde wotimbe da kewnde hey nde wogede onde yana he jele yana ga mesgundo iga me yalunga mesgundo yana ga porodi pare ulunga analunga konjone me drognom ndeke bedinga kana billahi woka on zambu drong ndeke yogo darangal ndeke kuma jewa o abala sogare ndegen kuwa d'accord ndegen kuwa ulungambe yanga mu wonna kuwa ga jada de mungoyi wonna gina banga kuwa billahi ekan bonde ekan tumay billahi ekan tumay ga jada de mun o misale ga jende ma ezige
damana yuwo bodin ndeken wa yele bege gina banga esige nyawo mambulu mambe ya presidente o kanele ma o kanele akande yu ya ba ya kanele bila ayo no de borende manwa ndema yalun naigi sewa yan no yan naigi sewa yalun kuli sewa analun nai yan nai no ken se na ga gina banga ken presidente o kanele ja o korna kuwo presidente ukan njen koro jigambe boyga kem presidente ukan ko go wonde amba mana yugo darangal law billahi siga kannade allo ulambo wa kwelu kanake billahi die yugo darangal nele ambe kem sale ingde deso kandale ulungambe umbinje jana mana be jada siga nana kannak pamisi agali sega ambe mengobo agali sele limane ale ambe mobo sabu wange ngabe no tulena dumanda ga noroga yina mbasogo kono we yenga ne gibilayu ambana nongono ga emme ba adama le ad enga wo awa emme ba adama yangani kede wa amba anga yangani yabil uga kengi emme ba adama ambana mi anga yangani ga yabil emme ba adama wo gedaga ambana wa ndeme egawa wa eglega na tuma kalelo wade ambana wa ndeme so maga yabo diwa wallahi ndema norono don ndema kundu do don esada na kundu do anan don esada na kundu do sila innembe neme gelimbe billahi ambo ndema woli wa adaga awwa don esada na ndema noro mbe kundu do adira wadiwa yela nema yana idon esada na wallahi yana sila silina don na kundelo ade yana kuman awada yan kube man awada wuyangambe esada gambe don na kundu billahi wa daga ndema amba woli awwa wa daga ndema woli awwa yan esada yan yamna tola yan kube ma awasenna tanburna kube man anam bem ponde ngana bile ndema nay bodunwa yangana majje ngana bile nama ko mawa wo yangam be donna kundelo ade yana esara donna kundodo idong esada ga billahi nemegele idongona ndema kono marakana amba wo adega ndema wole awwa ko adega amba ndema wole awwa yang esada be donna ana esada be idonna ndema kono kundodo wo adega amba ndama wole wo adega awwa billahi amma fami shega ambe moko Allahu akbar ema bada manangono wajiga amba na wande mo ndolo bokundo ade ndema yagana le bira pole sommile wonkundo bari wa noro tugonno ko rinde mena kundo billahi wodolo fogande mo wonkundo fidir walaga bielo ade waya kana ka wonkundo ndemen tugunde mo wallahi noro nole wa ndemo valero obwa ambo ndemo dolo bole ya kana le sommile kundo adira tolana dumanda ka noro bani no tiga won ngo tiga won eme baada magoduna ni men noro ko kundade Allahu akbar yew kana noro ga yew kana gibile emme baada man malaika be liyan kana gibile nega emme baada man nega yende noro go gudu mona yi noro go girumbulo mona jendele jende daga yalga kem awada nantum modo ngon alakalagan ni men nantum me angay tawgo kem wide bieda ngon emme baada man girumbulo ko nega yin jende noro billahi Allahu akbar noro ga nega yela goduma girumbulu mana ye kana bilayi yala ga kam wa awa ala kala kan limer nega yela jejende de tan yala ga kam nan ange tumma da ngon olona ni ma ambul tay anga widere ngon noro ga girumbulu mana eme baada ma girumbulu na yen jende gisa yen widada
yin genda da yin widada yin ss yin genda da wallahi yin wonni mem olana nyante ndi ang wonungun billahi oh Allahu akbar noroga tanga ken aw noroga yalga ken aw limerga yalken aw noroga hendaga bi malaika gambe akale digale negay yenda de Allahu akbar yawon kana ambanan negay yala yurumu male imna hawam imma ba adama aywa ngiji na gonda wontonga kisoga ange egana yenkana ke bilayu obani ma wanga da giyo aywa kaseriga kida imna maga palandiyada yenkana ke bilayu hawa ange tongenga kem egabe yenkana ke bilayu imna hawa wotonga negay imna hawa telanana haindan terra Allahu akbar ngo amana annaga mbembendigo wonto tugundem waler wongobu dawla wongobu kende wongaga permigo bot billahi kende wongaga ambambe mamadu le amana kende wongaga mbe weyele mena no kem tutugun no kem wombele billahi selimi kanenda emna hawon tonga wogana emma ba adama ngula weyega emma ba hawa esiga emma ba adama joba dinga doga malaika gambe miliyo mona yongo emma ba adama woma inja kana adama woma ngennu wa joba awdaga wogo woma ngabe ma tabadaga wogo wonga tor ma tabaga woma ngemma kido ngo bonga dinga daga wogo awon tor ma hey wade dinga na wade emma ba adama malaika bangi angene yabul malaika gamba bo muyaga na waza no ndeme igo ambana ndeme de tonga do za ndeme kidande gambul lemme ndeme inna go mawa ndeme de tonga dum wa bo ndeme ngede na go wasa ndeme ngwa yoga malaika mbombe ablega nana sewa enyin kana bile amba wode tonga da wo mawa nga dumana do belo ade wonde nge belo ade wa mombulo dumana yoy belo wa wallahi dumana do belo wa fo en comme en be comme yedo en comme malaga dumana do ndagilo ade problème ngulu mbo nega ega do wa ulo wonde misa wonde manago wonde fo no en comme sardiga en comme njegede en comme na njegede en jeni en comme na en sanje obodu yano duno do e belo wo korogo nono toliya emme ba adama le hawa male nono toliya sabu adama emme ba dun ha duno do doga male mbon keda no wa en comme manni ange dumuno do e belo en comme mo nje en comme mewa en sanje obodu dumuno do e belo yoga emme na hawa emme ba adama o gedaga wala sanje kala njemmawa ngele sanje obodum mawa yoga sanje ga wa inna kanega bilayo tulana dumondoga kugona senawa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim watulana dumondo kuno sena kanega bilayo kubatande sena walma kubonno watulana dumondo kuno kubatande sena kanega bilayo sanje ga wonwa wa hawa mama wa dumana do bedo billahi noga kanaliyo adama dengi belo wa dengi lo haramu wa dengi lo ogono kanwa mulunga tembena shema doya gane yetu hali solide yetu doya yetu dera emena hawale emme ba adama le godre emme gwada ndol ngen gudu jemle gudu banle gudu na be gwada ga nombe nigi sababu na dunia na emme la de yenkana ke bele yi non angambe embe mega njele ko mien emme purge emme bela ega njele ko mien tulana de mandaga boyle est-ce que wona na uli tuma ko bieda maya wona na uli tuma ko biede mbo
wo almangamba ga mongula hay matule na genye nagi valero nagi amde inna amba ile nde inna wa wen genye nagi valero bug alma hakulo danda sa nda ambana yi nda jondugo tulane ga ude gab jenna ude pala amba ude wongambe ogo sogi sheina note tulane amba ingen nitra tembena wajin naw yagne ga tulane amba yin gelim wanda jela yabele tulane amba yin gelim ambala amba ila die wallahi kona ga die ambana qur'ana ga no bangdal lam yalid wa lam yulad demen day nalalwa day wala demen nalalwa di isela basela nasela di ye kana bla tulane amba ila o pambela ma me tonga kemmena wo yembaga wodi irega bodol wo gab wo ire amba mana wo ga tugom tembe tu wo ga unnoga yi ala kala na ule denje tawna ule denje wallahi nami elendeli poson ne yime janna mana direct yado wo elendeli ge billahi malbale tayi yime janna mana direct yado wo elendeli ge poson pollu sobe yime janna mana direct yado janna mi direct billahi tulenen hashida kindo na yetu amba hajo seladere udiye gaba amba wonga mbe udiye wo elendeli gay wa hashida kindo na kundiye gay amba namin tawna dimbile ga padiyo ala kala le tawli milina ogana gan dimbiye be wime amba le jebe janna mawlunga ndene yeyi tiga uga bieda uga yodo tongo mogolo nambara ndetumendo yorele je uga direct yodo ndetumego uga bieda tangu tulena ajida kinda ne tulena mbela tulena kono na biyema hajo yam billahi me mun na unje de bungodo je ha mi tulena mbela kindi men tulena ajida kanili me gaje nyede mnyenye tulena men kide son emmeso yo amana tulena men so le emmeso nje tulena ko men so le emmeso nje tonga kemena amana tulena ndeme irewa wala fakr adamo dun qur'an ga ndemo wala fakr argenne sofer ga ndemo wala fakr wallahi yogo daranga nandolu nga kem dana ga binja ambanan nanno binja dana non don ndolu nga dana godor bon ndeka kuma pipin bon tulenga kem pin bon tintin bon ndeka nafsi gen tulenga gigilin pin yalan bon gina ga ndemo wa billahi kenan de gomba don do ndeme yedo billahi ambanan kanwa wala fakr kemme de irega no ndemewa no tulena so mulunga mishe ba tulena so hashidu nombo wai alo no tulena ngenye nage maga genye da genye na tulena ule tuma ndeken tuma la dira hal oroninga yalla manga de ndeken tuma billahi ndagambu angum be mo kenna be mena gala de kenno no be ko ndu miyo karade min do de gine no te sugule dira kono be ndi de ndeken tuma la billahi anangambo don no ponni to wo ponno don wana kunde yongule yingi bele sagoro de adi sola billahi ndake tumala dira ngo anangambo soy numi ayen soy wo wagadu wagadu be korlo ngule yingi bele sagoro de adi sola siga kanna ananken tumala sa wallahi anangambo anna taga yeto taga on ungunde yi mandele taga no unaga yodo kono bendi de ndeken tumala hashida so padansa ndeken tumala ambadan kan ndeken tumala anangambe dana na goro yetu dana be mana goro to umba dana na kunda dinge unaga miyedo mandeli sika kan na de kono bendi de ndeken tumala hashida ninde na gondom molo gamba alman gamba billahi ndeken tumala amba kanugoy ko qur'ana kana wogoga wa tilkal rusul fadanna ba'duhum ala ba'd billahi ko qur'ana kana wogoga ndeken tumalo hali tulenga mbele ndeme be yembala dide gambe ga irwa gambe ga valerse wo amana ndema kam hali tulenga mbele billahi yengane gibile yo ule mile non ngem pama de hasidia pade yo ude gabuga bodo ude palaga bodo ude gabuga bodo billahi ambanan kan
e ganak bileyu amba pam shega ambimu amba kana daga yabalji ha joga yamade amba ga amba wo kana dole biya da ude gabo yimbe da kidaw yemme da billahi hajide kan na gidda amba kana daga dagawo to lanaga imbe da amba gabo bodu dagawo amba imme elandi pam shega shega ambimu egado yo kana emena hawale adamale ega ngon komme be komma ko do na emme yelada emo ko monni be nyima yala beli dra me a boyle komme annaga boy gadi be komma nono bendi do annaga be ko goy amba billahi amba nanon be ko wala bangdalde annaga amba wonga go wombendiya wala annaga amba ngaga bendi kende wala wowi diga kende amba ngaga bendi billahi annawo goni annaga wala kende amba ngaga bendi pamisi aglishe ga ambe mogo limanale aglishe le ambe mogo yo kana emme ba adama emme na hawa duno do en nami kana gibleyo emme na hawa mbuyo non wade ambana wade man kalba kanawa tulare dumonda ko noroga ko dunde mena kundawa kalban wande ma shi gelewa wallahi yana dunno kundowa idun hesada neme gel goni kona kundowa ye kana gibileyo ndema dumono do en namiwa wa kuman farven elel isulan elel wo farven gambele wo usulan gambele kuman wa pidiwa usulanga mbokuman wa usulanga mbokundowa billahi nongorga won tor kanaki bileyo emina hawala wala farbe ngambe usulanga mbe ken kunda yegira daga kanaki bileyo fo emme ba adama dumona konuna no kan wo kanona konuna dumona yeddo Allahu akbar chapor Allahu akbar yen wakana emme ba adama hawa duna do nama kana bile nongoni yen kanda nongoni wagu emme ba adama le hawa le ulun nalantoli ulum benala da kem jingolum yeli anneli jingolum yen nala bere pene au nam bere pene ay bere pene yennan hakala mana goli bo ko gana yin wonala aywa ulum wonala kan gingolum yin wonala negay yela kan njegedi norogo i tanga daga noroga tulena dumondo ko noroga kiega i genya daga berega o genya ambana no gingolu ngibele gide tumege yela dawa sabu noroga wesa ngonoroga me baada man woguga wo iga tan wo iga boyga anjeng sisa ga berega hawa o genya negay noroga won yelata way wotumande jingolu ngibele wotumande tumamna beraga wogenya malaika gambe yelenya agale digale wagade jam yelen kanek bilay emna hawale digan kande emna hawa kinda kala ne medum wa tare wa ambo ntugundi mwade ambo yembo wade wa wallahi tulana dumondoga ambanan anna mbega tonga kemmede wo mbega beraga kiyaga genye daga iga wa wo beraga genya da yengana bele hawo tare wa hawa wole kinda kalallewa wole tutugon lewa wole nema lewa wallahi diwa amba wo mbendi wade tulana dumondoga i kiyaga noroga i kiyaga nyedaga wo iga beraga waduwa billahi malaika mbonongonge yele hawale digan kandin hawa kinda kala nemadin hawa ele nemadin digan nongon wagade kem yelenye emina hawale nongoni jede
malaika gembe nongon ge tare ge emina hawale nongon je wakati kem digan kande ne hawala iyo bera woginya sisa ga bera woginya ai hawala girembulo ga jejjada kuyo be gana goyedara wallahi noroga I kola na togo noroga sababu na wala girembulo mo widele widadaga hal wotu malaw hal emme yan nombe noroga sin gadmi yana beregen nyikana bele girembulo ma jenda awa esinde wade mila diga emne sode ya awa ma esinde wade godu ma jenda wade wa angidu ma beren dole mawa diga emne mengele jaja yana beregen yo kwemena bode nilide esindede goduma esindede girembuloma esindede jaylede o sakuro wo noro selegambe ne noro go tulena dumonda go noro go godu togo wo yangeni biede halu so no de wo ange biede ga yimesa billa emna o girembulo ga jejende goduma ga yi esindede yengende kwemena gwe yin esindede yengende Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yin wagana ai sisa bera wogenyene Gibril angula yigo Gibril bira tolago ne anganda Gibril Iblis ale emna hawale miliyana billahi giriyasu kondugo ngede setana Iblisa angay emina hawa duno anga wodo ebele sabu jambo mo gashego jambo mo shego de setana daga mbele wo jambo mo gashego billahi ngede yama angay doyo kanile yalu emme angani yana bere kana bele ore gambele wa bere komade yamlawti setana yeto undo bonda yamlo ade bere yamlo dole ngol kande sedana nole ngol kande embu maga ange hawa duna de ukubele ko dega Gibril sedana le Iblis le hawle milena giriaji kundu giriaji ga kunde ange o galbele nora hijab wokunda hijab ga ange pamadana kilometer munjo no gon odegen yelam kida hijab ga Iblis ale kida le hawale milena yankundu yogonda sedana jigilla keraba yani yo daga janna double ken kana kanla Gibril nonaga wado eleki ngonoro nonoma berindi o kanele sakoro dobnde yamala den solowa billahi berindi lo berindi lo sedana double ken kana wonya ai double me ken kana wonya noro nono berinde meleki yenwo hawon nyegede Gibrila yen giriya shegse wo hawa yela bero gandia fo yela sisa beraga wonala iga wonala emba adama le hawale diyen noroga emba adama goduna goa iga tangawo iga girembulo ga jejenda da iga kabako iga bi wallahi emba adama ulun wonala daga jonu wa jingolun jonu ala daga jonu me inombe wadenga bedde wole gole die ja noroga non tanga daga die der famga bella billahi yewo kana emba adama la iga mbendi hawoga mbema adama ga mbema ay ulun wadenga nena yende nega iga mbende le bembende adaga yewo kana iga yelaga negay wagadi jam iga mbaga tutugonga iga yentungdi made valer yen obade iga niman giregulo nongono iga yenne ayedade billahi iga mbendi yandra binekam yembende iga yumbe besek iga la fo gandia anadi soido anadi mo soyodoa nega girumbuloga na iga girumbuloga noroga jejenda tumugule
billahi iga norogo nantu madanongoni yenjenda da olono yele yalu dai kabako iga bi hainda ga bi bari tulena dumondaga norogo gudo munani mento eme ba adama godona ogega negai iyoma sisaga godona yala tangada iyoma sisaga godona yala tangada Allahu akbar yamo kana iga negai anadiyo mo soyo belaga negai iga kabako iga bi haindaga bi wadaga be bekande yamo kana ba adama yankan uya daga wonga ambanam qur'ana ga no goga kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram aw kama qala kullu nafsin zaikatul maut qur'ana banga goga kinwo kinkam yimine medo elendi elikem kunne medo yabi elikem kunne medo yimga emmekan wa nemedowa banga wo elendi nemedowa president nemede zuzu nemede deputy nemede kelana nemede degna nemede garimi nemede yadimei nemede kondogina nemede tu emmekan yimga bayana man nemedowa billahi yenkana gibilayu emme bada mo wenda waga daga do waga daga berendi dira nge waga daga wide adinga yimga womana berindi yo kana igala negai sagara yala kan negai anambe place na do annabil bide sagara ga yala bi obasoro emme baada man negai yailu mo ga berindi emme baada ma dunya anadi kalam jobi ngo kindaw mo ga anadi kalam jo dunya nan ko bi ainda ngoy ngo danya emme nanga danya ende yo monengo amba ndimbeli yo billahi dugurongo okono kan dimbeli odong dagigam temena embo wisa amba non dimbema no anadi kelamunyo dunia non biya kugal anadi tine tande nai fo kemek temenni temenda nai no temda kului temda soy temda gagra temda tuwo temda pel kelamunyo anadi kelamunyo dunia nana kombi biya nana ko gale billahi nawilanu kelamunyo na anadi pen na tola ko biya ko gale ngo tilengambe nanle ye gulengo dolu wagar bege daga igo anadi umatemende ne ye wodo kana wonde ne yo wa dolu ai dagingwa ho temda tando kibeyeda me emmiyende mbo hal uwe digile ndorogo anga unno ken anadi temda tando sunu modo temende ne kemene sunu mele yawle me woyalle anadi tini tande pel anadi pini nana wono perandi penai penno pelkuli pesoy no nana bela kalim no nana no la ilaha illallah muhammad rasulullah anadi pelkuli nono biye godo wala tombolang pene no biye godo wala tombolang penno no biye godo wala tombolang pene no biye godo wala tombolang pel no biye godo wala tombolang billahi no kidaganane u dunia gana ambana uwa no kanaji no padaji emini ma ulundagimbe sa ni ma ulundagimbe me ko ni me galele ni ma ulundagimbe kuba ayo ala ulunga ko min do bonde sala dunia na palala anadu man na nga gele so yu vitesse kale iyaga vitesse kale nandeni ga vitesse kale erga vitesse kale seconde ga vitesse kale erga vitesse kale nandeni ga vitesse kale iyaga vitesse kale anadiga ko vitesse kale no billahi danyi mila do adaba do yu yende yemi sadan nono ginaga galega iyelen men ginaga galagno ginaga dogno yemi sada anga pa galega iyel anga pa gale
Oh, 2021 ya mi ada emito gani man 2022 kana ni mashada yela go 3 na yade 23 na yade la ilaha illallah muhammad rasul ha ulunga kindan pala undo yin kana bilay nomba taw kana gal yemin o une yangene misa yangene manige ana di belay makala ule mili hal kema yangele le sakuro temenda ni sora kema sunu melode belelu ga ego ngo kema sunu melo belelu ga ego selma kana daga udira na wiselma ana diyo ma angana yimwa ana diyo ma pelgule uba wiselma angowa penno ule ugule nega penna belayu pelgule njegede penna belayu hal nda aga solle wadaga igo u elelile penna belayu wadaga igo u elelile billahi sige kannagi billahi mbo untagadan managu untagadan wallahi tallahi billahi anadi wogo kolono pene belayu tombola wo ambana yurumam penna belayu ambana yurumam wallahi pelkuli belayu ogono ka yurumam pese bela dimbiri ogono ka kado obada note kesun sunu managide kesun belayu kado ambana obada kesun le kelebel sunu magide kelebel belayu ambana kado yurumam lo obada temdara sunu managide temdara belayu ga uli uguli ambanda men dagedo sabuku wo wededo billahi wo yalla ne ku wonda wande mba manige misa ku wonda wande mbal yin kana bilay amban dimbiye man kindan pala ondo kano jiga kanamam pado jiga padama emme ba adama taw non anadi kelam jobbiya ko gal yo kana sisa wo bega yangeda sisa wa non wade ndewa won bielo ndeywa won bielo yelna yaɗo ndema wonde menda wa norogo godomuna tangaɗo ade wole wadenga bele dinga wa yele mawa yinkane bileyu norogo godomuna tangaɗo non wade wayla danyiwa wontimbe mo adun wa ogonokole ndemele adun awado ndema sen tayga juwa ndema gay tayga jelagi ndema don siega no kunda belowa wa hawa goduno gwa o mana tangwa wa no wa nega ndema wontimbe do ambale ado wa no wa de ndemele won adaga wa ndemele wa adaga awa wala yalla don siena kunda damawa yana don siena iga kunda dama iye norno tangda damawa wa ndemele adawa de billahi no adiga awe mampage gelede muwa giregulo de gaage wombe de muwa kino de gaage wombe de muwa de norno tayga de muwa kino de gaage won tayga de muwa kedede lo ade mampage gelede muwa woki daga kalfaga ndema won obodowa yinkane billahi wandamle wala adiga awa yalla yana siya denne yana tugum i tugon njegede yana tugum yana wegam babada yana tugum yamna tola tanbur na kuma yara sala yajbe kenno male nyele wo yana tugum wa denni jedamawa je kan gibleyu norno ido mana tangdawa wa daga ndemale awa yeunga wolese yeunga iga wogega ega shisa ndema yabowa ndemo adaga wole awwa yana siya denna dawa denna je kana gibileyo noroga kudomuna tangda dawa wa adaga wole awwa yen kana gibileyo eme ba adama ambana wa nonwa sirunwa noroga ndema ga godunde mana jamle gwewade ngwa yal tangde ndaga da dong idong esada na hawa dong na nema tangda hawala otangda daga no inde masisa goduna tangado ambo asire wa nowa nemaga godunde mana jamle gwa sisa goduna tangwa norogo yin kana gble esada nan demaga wole ada awa tangda de jo wa tangda belawa no wa de sire wa
ambo wa shirin wa a sisa goduna tangwa wa ambo wa shirin wa malaika gambo alakala na wonga kenwa shirin wa bo shirin da maga biyawa yogo daraganna amaran da masheli bo ala ken shirin biyawa non wade da maga sisa goduna tangda belo waga da maga berin da ya iliga yoga malaika jibril le mikail le ashrafil le Ashrail no kembe nguluga malaka wadiga mbele kembe nguluga sherega biyan amba sherega bi ndembe yen wade amana malaika ga motorga jibril wa yanganma wa malaika woju ga mbombo malaika munjo pesoy wodi mbirga bo tawga na emme baada man tari won tembo wallahi ndembe sherega biyan wa sherega biyanwa noroga yal tangda na wa tangdowa ndembe wo sherega biyanwa yal bododo na bodowa wo sherega biyanwa yal kundodo na kundowa wo sherega ndembe biyanwa yewa wallahi ndembe yewa dara wa ambo sherenwa malaika ndembe sherenwa jibril ndembe sherenwa mikael shere biwa Azrail ndembe sherega biyanwa ndembe sherega biyanwa tara yekana ke bilayo emme bada ma woga waka do maga kan wa gal yan wokana yi namba do molwada o bo sherega biyan kana ke bilayo malaika jibril negay aywa lettre ga ton yenyi signé kanwa shere bebi adaga lettre ga ton yen kana gible signé kanwa o yogo darangal na dalille yen kana gible yo wol lettre ga ton abe kana ga malaika jibril signé kana shere ga kengere kem emme ba adama le ambale malaika be nega kan shere ga bebiya wo ton signé kana tampon kunda nega emme ba adama pega women naga dongo women naga ango boda yuma sisa ngo boda nono serega kem so norogo ange tega ding aywa so dinga ken nono wa kodo wade engana gbila yo ndemaga dumawa ndemaga ay galadawa wa galwa yowo kana emme ba adamale sisale negay tuma ma ambranje be kanaga lettre ga emme ba njega den sisa emme ba adama yi sisan lettre ga yenya lettre ga yaba aywa benegen negay anga epa madana benegen nega kono duma negay wo adiga nega awe nega emme ba adama waka daga dumai emme ba adama nega yimiga won yela temba ne norogo kalbaga an kanadin aywa sisa adama yigan norogo nega kalfaga won kanadin godo manato tolana dumondogo norogo yongo kana negay norogo sisa godunato sisa la negay wala hanni agale digale tinti da norogo angay tege dem yela nge tinti da yana tugun angay je norogo angay godo mana ido mana angay tangde i aywa i esada angay yela norogo angay wojenyeda wala wakati ga nega wombela agale digale nega yana siye yanda da yana siye yembeda yana siye yembeda yana siye dudunu da yana siye yanda da yana siye yanda da mo yana jena gide misa yana jenna annan jenna ya misa wala ena gide yemba
tulana dumonda ga sawmuna gabu go imma kidan na gina yanan jewa belu ma da jewa aiwa togo ma da jewa esesu ma da jewa dumonda ga yangini gi yigese na ni dino ma da wonjewa imma dina ga na ga wonga jewa de yin kanigi bilayu o imma yana gede kanigi bilayu la yana ulwan binna wa kedina wa tulene ulwan binna ga wa yende yemba kane jewa yana nkenna jiyo o mandele nimisa dawde yana uwala yama yana jiw kanigi bilayu nimisa dawde okoro ganjen udegina kida kama ushondo president ijeyo mandele yo nimisa dawde sabinjan unde oduro dogo njaga jewma nimisa daw yen kanigi bilayu udegina yo uli daga je yana woga je taga wotage de yama taga yo ule goile ode yaga magi biede de sokoron okoro ga yana woga je udega ga jenag udega ga njen yana kelenani nimem kelenan ulum udegina nime ya kedama sele ya jiyo bononde untonya bitonya daga mandeli wona nimisa do yana wo andi nya anti njegede wo andi mbada nyikana bire umbira toro degede uyana woga umbira toro do ulo ya bele gede mandeli enga palle dade walma ungunnago bode bira ga unwo birame igambe unwo sinyire diga yemil iga wo sinyire da dumuna do la giyando belilo o yanga ulum barge senale netera kode emma yang gambe jewa yana wajede mbo wala jiyo an ogede de kana gibleyo war jedo yula yana sheyenda yana gena gede yajiben gibenna genage yembe yo siega kuma awadaga yajibe kennaga awadaga oyende yeje anjilo woje kanaki bilay yana wule eda yo anna pondu sumuma awadaga oyende billahi annan genna wule ede pondu suyor ibe oyada ken tande nay kamli ngiyel yam kaniyel ombe kanaki bilay yo birande ibarge ja godono goga mago itugon godono goga mago kanaki bilay yo pamsi ageli sega ambe mo sisala nega ngula inya yana siya dennede dennego ambanan gambulo mana yana siya kunduga wo yana ga boyga baydo ga inna yu yana sagaran yana esin emena hawo anga wonungun esesile gagable sa sagarale pinale emena hawo anga wogun wommul yen kana ge bilayo wo yana ga model ga ambanan aiwa njegedi sisa gambulna kundu sisa gambulna wo kunda wo yela wo yana ganje kamma ko do jibrila yangene mawa ndama ga komma do jibrila yela komma kutuba ka wo jange ga jibrila yela komma do kana ibarge se noro ga godube mena tang do kana dumonde jibrila kutuba ka jaga aywa do kana o gai dumonde yewo kana yano negai ang pamadana bangala gine kundu yewo kana nega yano le binegi bog Allahu akbar yem binegi bog yela dennam ga yela belem okoro ganje yela bera ginya baydo ga yela bera o ginya malaika binega dombe belele jobayle aywa njegedim baydawa wo tare wa wole tare lo wa ambana wa wonyembo wa amba won tugundi mo wa
wole kinda kalalle wa wole pina pinale yanda na wa biwa bera na woge nyonuna yanda na wa dawla le valere biwa ngo yanda na wa permege biwa tugungo biwa ambana wo yembo ade amba ndeke no kanilo yanje min kanilo ade wo yemba do tare wa o pamele ngem maji wa tulena dumondoga kiyaga anna genye daga beraga wa genya do tulena dumondoga noroga kiyaga nda genye daga iga beraga wa genya do wa tare wa wole kinda kalalle wa amba wondugunde mo ade yandana billahi kendana wondugunde mo engana bile wole tare wa ogo jegi won digan kana won yen kindo mo elende mo bo wen wo beraga la gandi aw kanige yela beraga aywa yennale beraga yela yennale beraga negay wala yela beraga yennale beraga gandi yela wonnala iga noroga tangdera iga noroga tang bele bukule diyan sisala wole wokule di iga noroga tang wole kindo mo elendi adaga kibenda bela obale ada awgo wala kibenda bela iga yin nega wala yela gandi aw kana anadi mo soy wodo wala nega tare ingo kabako iga bi girumbulo mo jejende trosi de siga yebil de siga nande siga iga nana jejende dra norogo giyele yin wo negay wo uya daga wonga nda wonduma biyele ogana wo wonduma biyele gana aywa sisa gala boyu maga ambanan boylega wala yabulle maga doa wala yankanda igan wo boyga yumaga mbawo dandiga non wade norono kilema dinda wade norono tugun wo yibi kandin la kenna jumbo dun la wa yankem goduna kundo dun la wade yanga yembe de mo ndema wona non baydo an yemba no wonja no nala de mo yen kanik bilay yemba de mo wade wadiwa ambana wa no norono wo yigiriga wa norogo emi ba adama goduna kundwa wo kundugo aywa emi ba adama goduna gwa hawa mana gwa ndementangwa ndemela amba biya ngogodo mana kunda belawa yengana gibilayi wa adin awadun wade kilemma gele din lawa adiga awadun wa adiga awe mampa ge gele din wa oki dan nayi bi kidalawa de yengana gibilayi wa ndemele adawa ndeme ba adamali adin awa wane norogo yana shiye je kanagi bile yana esada dunno wa tangdawa wa oji mawa yabi mawa kanda mawa yangini mawa ndeme yabulo adira yana shiye je kanagi bile yu yana yamna tolo shiye denna je kanagi bile yana esada denna je yu wa kudu mono norogo tangdawa ibarge senale ibarge saguduna wa noroga tangdawa yinwoga iyo magala woga baba wa ndema egawa ndema yabuwa wule adiga awwa amba shirin malaika gambe shirin wa ndemela yana shiye denna kangi bilayu yana shiye woigan babada yana shiye ulimile yana shiye genyi emmemile daga yana esigo produit paria esigo mbo umile dawle yana no asiyo wago yana esigi mo ban ge mo emmege dagole wotu malago yana shiye genyo yana woigan babada
yana siya genyu woga kanaji kanada yana siya genyu woga padaji padada yana siya genyu woga wa danye da yana siya genyu woga wa ngulo da yana siya genyu woga wa yal yana gina yana binni daga woga wa yal ya gina yana ya daga yana siya gen kanagi bilayu woga yana todi yanda daga woga yana todi diyo daga woga yana todi denda daga woga yana todi ja obo daga woga yana kanaji kan daga woga yana kinda kala minaga wo yana siya genyi immin namaga nowo immiden daga nowo amba mana wo tulene mana wo watembena namaga wo yana siya ga no model no bu ni meme so no bu yana kiba daga yana siya buye la genyi denne la genyi awe la genyi dune la genyi wo mana yana siya ga no ndira yin kana gibile yo wo yana siya genyi kana gibile yo nate girembule esigala girembule esigambo mu tarya poson belaw nyan debe dana nyan kumbele kewen yare bilele kumbi bilele billahi girembule esigambo mu utarya o njaga jenyuma nimisada siga kanna debe dana nyan kunni kumbele kewen elle bilele yare awe bilele Pamisi agilise ga bimo ko go wondira yana se emina maga wiga kanaji kanda wiga padaji padada yenga gibileyu bana ga wole nongon ga shisa iyo male yenga timbia wole woswa igala wole adaga wo awga amba ya bi ndema baba wo jongon yen kanada yana se denna do wiga kanaji kanda yana se denna do wiga padaji padada yana se denna wiga wo yal boduna biyade wiga sewe yana mogodaga birabirim ko belede mo mogoda wo yana sega ndeme denna kanak bilayu amba ya biyo ndeme wonna mongoni yin kandawa yenga wala wo bali adaga aw adaga wo awa wo baga waga do mode woga galaye wo baga wala ambale melege mbele shiro kaniga non wade ndemele eminde makanwa ndemaga dumawa wa inde magantan wade shirinwa wala yin wojiga wogai maleka le ambale wala shiro go kaniga wala iyo magale benege nege kabi omo waga diga de noroga iyo magantan omo waga diga de noroga iyo mantan yongo kana iyo magala nega ngula inyi sagara nega ngula wo inyiga yanken wo edinga pigise yanken wo edinga jobogse agale digele wondu nogise ya belde yembegse wala yana ga dennegse norono yanken emmelo yanken norono emmele dira yen kanak bilayi norono yal kundo dunga yembedmi sika kanna idara ngonorono yal bodudunga yembedmi yen kanak bilayu woga nega ngula winga wala yana she dennada yana she dunuda yana she dennada tanga kem kibel dunuda yana she wala dunugu yela yana she ga bele yana she go belega negay tare wala negay yana woje yana wo nega wojega yana wo yela bero genya malaika gambele kindo makalande medin wala o tare wa niman nan nonagay yana wode tugu undwa amba won tugundi mwade bari tulene du mondoga kiyega nda genye daga beragan wadwa o tare wa ole mampaglewa o tare wa ole dawla le tutugon lewa amba won yemba wade yambe dana niman nan nonagay wongon kan undwa diwa ole tare lewa yenge malaika gambe won do kanding kindo makalande medin wala yen wog yela yana wo iwo beraga yela wala nal iwo beraga yela nal yen kanak bila iwo beraga wonala
aywa ndege biga amba abiyo kashedi yaga gana konongulle inshallah amba pamishega ambe mobo agalishele liman yagale ambe mekemmano yoronda ya rabbal alamin yankana giblay amba agalishega ambe mobo comme erga do ko dene sogonon inda day amba emme so daga wole dimbe biringa ambe mobo do pamishega agalishega ambe mobo amba tulena ndiyo won dimbi binga ambe mobo do yankana giblay sogonon inda day ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سبحان ربي عزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته